Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. No hay dos fuegos iguales. Hay fuegos grandes y fuegos chicos y fuegos de todos los colores. Dice que no le gusta el pan con leche porque eso le daba a su mamá antes de mandarla a la escuela. Pero eso sí, le encanta el atole, el dulce y el salado, que además es un alimento sagrado en su comunidad. Ella nació en Tarecuato. Conoció la electricidad ya cuando era adolescente, pero nunca vivió a oscuras. De niña, jugaba las comiditas con tierra y hacía muñecas con hojas de maíz. Ahora, compite contra chefs en los encuentros de cocineras tradicionales. Y claro, les gana. Fue ama de casa durante una década. Después la invitaron a trabajar con estudiantes indígenas en la Universidad Michoacana. Para ello, tuvo que validar su conocimiento de la lengua purépecha. Aprendió a escribirla y sus reglas. Ahora imparte clases de purépecha como segunda lengua. Incluso ha desarrollado proyectos para la alfabetización de hablantes. Escribe cuentos y también poesía. Su nombre, Alicia Mateo Manso. Platicaré con ella alrededor de la fogata. Soy Astrid del Ángel y te doy la bienvenida a esta charla. Se enciende el fuego y se apaga el mundo. Le invitamos a que nos acompañe en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión a esta plática alrededor de la fogata con una invitada muy especial. Me siento muy honrada de que haya accedido a estar esta noche con nosotros, una mujer, una michoacana que donde se para, deja huella. Ella es Alicia Mateo Manso. Muy buenas noches, maestra. Buenas noches, gracias a ti por invitarme. Estamos aquí muy contentos alrededor de esta presencia de la luna, de las estrellas, del fuego. Muy bien acompañados por la luna, por el fuego, como dice, que además es muy representativo de todas las culturas, ¿no? Es importante el papel que ha tenido el fuego para la humanidad y que hoy nos reunimos aquí para platicar y justamente para reflexionar lo que vivimos, lo que sucede y que nos platique sus experiencias. Usted nació en Tarecuato y los michoacanos presumimos de todo nuestro estado, pero a veces ni lo conocemos. ¿Cómo es nacer en Tarecuato? ¿Cuáles son sus recuerdos de infancia? Pues así como lo dices, pues realmente sí soy muy orgullosa de ser de ese municipio de Tangamandapio. Es un municipio que está ya colindando con el estado de Jalisco. Principalmente estamos nosotros como un pueblo indígena, mi comunidad se llama Tarecuato. Y como bien dices, pues realmente yo nací en esa comunidad, ahí crecí con mis abuelos, con mi mamá, con mis papás, tanto con mi abuela materna como con mi abuelo paterno no lo conocí, sí conocí a mi abuela. Y la infancia creo que ha cambiado mucho. Ahora yo veo a los niños que crecen en otro ambiente totalmente distinto al que yo viví. Muchos piensan que la infancia en una comunidad indígena pues sí implica muchos retos, sobre todo porque siempre combinamos el estudio con las labores de la casa, incluso el que acompañes a las actividades a mi mamá en este caso. Yo a mis abuelas siempre estaba ahí metida con ellas en la cocina. Y sobre todo también una de las cosas que yo veo es que pues no todo era realmente la escuela. Yo creo que priorizábamos más bien el jugar, el hecho de tener en las calles como esos espacios donde convivía yo con mis amigas, con mis amiguitos, y curiosamente pues realmente mi casa eran unas charandas al lado, jugando, correteando en este tiempo de frío. Pues creo que lo que nos ayudaba mucho era el ver cómo los niños hacían sus papalotes, armaban sus colitas para volarlas. Y entonces creo que esas experiencias para mí realmente son muy gratificantes recordarlas, porque
muchas veces pensamos que la infancia es igual como las que están viviendo ahorita y no es así. Antes pues jugábamos con lodo, hacíamos nuestros propios trastecitos, las tortillas, jugábamos a moler en nixtamal, a hacer el fuego para cocer las tortillas. Los niños por otro lado igual jugaban a que ellos hacían sus máscaras representando a los Judas, por ejemplo, ahora en época de Semana Santa, porque eso era la manera en cómo a través del año pues los niños jugábamos, ¿no? Y sobre todo considero yo que esa parte didáctica muchas veces la perdemos de vista y pues así crecí. Creo que esa parte a mí me encanta recordar porque pues son vivencias muy especiales y era así, a un lado del fuego, no había luz. No había luz. Alicia no es tan grande. No había luz, o sea, realmente de repente yo les comento a ciertas personas que luego me preguntan, ¿no? O sea, ¿cómo ha sido mi vida? Y les digo, pues no sé, o sea, ¿cómo fue? Pues realmente fue así tan sencilla. Yo todavía conocí le decíamos paratos, no le decíamos aparatos, sino le decíamos paratos, que eran unos recipientes con una mecha y que prendíamos con petróleo. Y pues realmente yo vi la luz, yo creo que ya alrededor de los 16 años, o sea, ya adolescente. Para que veamos que el desarrollo en cuanto a alumbrado público y pues todos esos servicios pues han sido muy recientes en las comunidades indígenas. Claro. ¿El purépecha es su lengua materna o fue bilingüe desde el principio? Pues yo creo que siempre ha sido ese reto de decir que el purépecha es la lengua materna. A lo mejor en mi generación pues ya vino tanto el purépecha como el español. Sin embargo, pues eso ha sido como una de las grandes oportunidades que yo tuve de aprender purépecha con mis papás, con mis abuelitos, con mis tíos, pero también el español, pues tuve la oportunidad de convivir con una familia que venía de Tinguindí y ellos éramos vecinos y tenían una hija y un hijo, y entonces pues el hecho de convivir con ellos, yo aprendí el español, porque realmente todos hablaban purépecha en la comunidad y solamente esa familia que venía de fuera, pues hablaba otra lengua y creo que fue como que en esa época cuando inició a entrar en la comunidad más el español. ¿Fue un proceso complicado? Pues es que de niña uno no sabe. Creo que de niña nos entendemos a través del juego más bien y a veces la comunicación no es tan necesaria, aunque haya sido a lo mejor el español difícil de entender en ese momento, pero yo creo que como niñas y bueno, sabemos que el ser humano desde que nace siempre está aprendiendo, entonces pues yo creo que yo no lo veía como algo complicado, difícil, algo ajeno. algo ajeno, sino más bien el hecho de que convivíamos, jugábamos, corríamos, íbamos a su casa, tenían muñecas. Yo no tenía juguetes, o sea, diré esa parte, que en realidad pues esa era una familia acomodada de cierta manera, porque pues ellos tenían una casa muy diferente a la que teníamos nosotros. Realmente pues tenía más servicios. Yo recuerdo que ellos tenían su piso, era una casa sí de construcción de adobe, con teja a dos aguas y tenía un jardín muy amplio. Yo lo recuerdo mucho porque era muy bonito. Y nosotros en cambio no, pues nosotros teníamos nuestra casa, que era realmente muy pequeña, pero pues no teníamos el piso, era piso de tierra. Alicia, pues de vivir una infancia sin luz eléctrica a participar en el desarrollo de una aplicación digital para compartir esta lengua que es el purépecha y que es tan importante en nuestra región.
Creo que hay un gran camino, una larga trayectoria de la que queremos seguir platicando con usted. Vamos a tomarle un poquito al café, vamos a una pausa y seguimos platicando con Alicia Mateo en La Fogata. Seguimos en La Fogata platicando con Alicia Mateo Manso. Recuerde que nos puede seguir como Sistema Michoacano a través de YouTube y Twitter. Ahí dejar sus comentarios, también sus preguntas y sugerencias, por supuesto, para La Fogata. Continuamos con esta charla con la maestra Alicia Mateo. Maestra, nos platicaba que en realidad pues, no tenía juguetes como tales, pero pues el mundo era su juguete. Con barro se podía hacer todo lo que se imaginaran. Con barro, con las hojas de maíz, eran por periodos de tiempo. Hacíamos nuestras muñecas con las hojas y los pelos de elote, hacíamos con el barro muchas cosas, desde nuestros platitos hasta nuestras ollitas, las tortillas eran con barro. Y posteriormente creo que ya poco a poco pues van entrando otros nuevos juguetes, pero pues también uno generalmente en una comunidad indígena en mi época, y bueno, sobre todo en Tarecuato, no era una cuestión de decir no tengo juguetes, creo que era mucha imaginación, ¿no? Y ahora que veo, pues sí ha cambiado mucho la forma de vivir en una comunidad. Los niños tienen otro tipo de juguetes, ahora el uso del celular es más latente, pero bueno, en aquella época ni pensar que iba a haber teléfono, ni que íbamos a tener toda la tecnología en nuestras manos. Era ciencia ficción todavía. No, ni sabíamos qué era eso, ¿no? Porque sí estábamos muy aislados. Además, Tarecuato, yo creo que era una comunidad muy marginada. Era una comunidad donde no llegaba casi personas a visitarnos, no había. Entonces el campo era una forma de vida, las fiestas era una forma de vida, y uno siempre estaba pensando que ya va a llegar la fiesta. Y esto que te decía de que los niños antes, algunas semanas antes de la llegada de las fiestas, hacen eso. Por ejemplo, llega Semana Santa y empiezan los niños a hacer máscaras y empiezan a jugar al Judas, ¿no? En el Corpus los niños jugaban a vestirse de la danza de ese gremio. Y así sucesivamente íbamos. En Navidad había pastorelas con grupos de niños y entonces íbamos de casa en casa y cantábamos pues es entre villancicos, pero también era para arrullar al niño Dios. Y eso era, o sea, no había, yo digo que no había tiempo ni siquiera para pensar en que íbamos a descansar, o no nos cansábamos, ciertamente no nos cansábamos porque siempre andábamos. Entonces creo que eso a mí realmente me da mucho gusto recordar todos esos momentos. Haberlo vivido, porque aparte es muy importante para la cohesión de la comunidad, ¿no? Todos estos juegos se convierten después en esta responsabilidad, en esta conciencia de que es un colectivo, de que dependemos unos de otros. Claro, porque a lo mejor no somos tan conscientes, pero sí participamos de la vida, que creo que esa es la palabra que yo emplearía, porque en la medida en que nos íbamos a acompañar, porque a veces se piensa que la fiesta en la comunidad indígena es que vayamos ese día de la fiesta y bueno, vemos la música, la comida, si hay danza o la procesión,
irse vestido con su atuendo de esa festividad. Sin embargo, pues eso no es nada más la fiesta. Entonces, para nosotros, el hecho de que llegara la fiesta era ir a participar con días antes, los hombres a ir a recoger la leña, a prepararse para los adornos. Antes no había mesas y sillas como ahora los vemos en las grandes fiestas, sino antes los hombres lo que hacían era ir al campo, cortar algunos árboles y hacían algunas tablas a su manera, porque tampoco no había en aquel tiempo las herramientas para hacer los cortes adecuados, y entonces ponían algunas piedras, tablas o lo que fuera para que esos trozos de madera pues las pusieran y ahí se pudiera sentar la gente, ¿no? Y había, fíjate, en ese tiempo yo recuerdo mucho que en las fiestas sí había una división muy marcada entre los espacios para los hombres y los espacios para las mujeres. Ahora yo ya no veo eso, ahora todo el mundo se sienta y se sienta con su familia, pero en aquel tiempo era así muy marcado que donde ponían los hombres las tablas para sentarse, era más simbólico para que se sentaran los hombres. Y por otro lado se preparaban petates y esos petates los ponían en los corredores y allí se sentaban las mujeres. Entonces era una posición diferente de sentarnos, los hombres de esta manera como estamos nosotros y las mujeres sentados en cuclillas, ¿no? Entonces esa parte, yo digo que yo nunca me pude sentar así porque realmente pues es un arte también el entrenar tu cuerpo con la flexibilidad. Y entonces, si te fijas, pues no nada más es una participación de nada más ir a hacer acto de presencia en la fiesta, sino implica que previo a la fiesta, pues se tiene que participar, se tiene que ir a ayudar. Las mujeres tienen que ir a preparar el maíz, a desgranar, a poner el nixtamal, a partir la carne. Los hombres ir al cerro, a traer la leña, a preparar los adornos. Incluso hay mujeres que adornan. Por otro lado, yo veía que había siempre alguien que iba encabezando, pues no, ¿cómo decir?, una persona mayor que nos decía a las mujeres qué era lo que teníamos que hacer. Si hacíamos de comer, ella probaba o nos decía, le falta esto, ponle esto. Y yo creo que es todo el aprendizaje, pues gira en torno a eso. Y ser una mujer de la comunidad, en este caso de Tarecuato, pues creo que fue muy, bueno, yo lo digo que fue muy bonito, muy gratificante, porque en la actualidad pues yo veo que todavía me conoce la gente, a pesar de que ya también mi vida la he hecho más en la ciudad de Morelia. Claro. ¿Cree usted que ha cambiado el tipo de relaciones entre hombres y mujeres? Hablando, por ejemplo, la fiesta, pues es un reflejo, ¿no? Pero en el día a día han cambiado las relaciones entre hombres y mujeres. A veces es muy fácil juzgar, ¿no? Desde, pues, la experiencia de fuera, ¿no? Uh-huh. Pero, bueno, muchas de esas costumbres pues tenían que ver con la repartición de la tierra, ¿no? Con que no se dividiera la tierra, con que se mantuviera junta, con las familias, con cómo se organizan las dinámicas familiares. ¿Han cambiado las relaciones entre hombres y mujeres en la comunidad, por lo menos en lo que usted conoce? Mira, al menos en mi comunidad, yo creo que ha habido un cambio bastante radical. Antes yo podía decir que sí había cierto respeto en relacionarnos con los hombres, ¿no? Yo que soy mujer, relacionarnos con los hombres. En tanto que teníamos como ciertas reglas de que una mujer pues no puede, una mujer que no está casada no puede hablar con un hombre casado. Una mujer casada no puede hablar con un hombre casado porque pues entonces ya estábamos cayendo en algo indebido, ¿no? Y culturalmente. Y viceversa, también un hombre casado no puede hablar con un hombre que aún no se casa, un jovencito. ¿Por qué? Porque desde ahí ya está rompiendo la regla de que el hombre casado ya tiene experiencias diferentes. Y entonces un hombre que es un adolescente, pues debe de vivir su propia vida, o sea, y esas eran las grandes reglas.
Y entonces por eso digo que sí ha cambiado, porque ese es un ejemplo nada más, pero hay muchísimos ejemplos. Y entonces, en esa medida, entonces yo veía que sí había un cierto respeto y la relación era apropiada en cuanto a las costumbres culturales, ¿no? Hoy en día, pues eso ya no pasa. Ahora ya vemos que las mujeres casadas pues ya no tienen tanta restricción, pero sabemos que existen esas reglas, igual los hombres. Y entonces eso ha permeado también para ahora tener ciertas problemáticas de índole social que van marcando a la comunidad, ¿no? Y por otro lado, la participación de la mujer ha sido diferente, sobre todo en los espacios los políticos. Hay más participación. No tenemos autoridad mujer todavía en Tarecuato, no porque no se quiera. Yo creo que en algún momento tal vez lo hablamos cuando decíamos que pues es difícil que las mujeres indígenas en Michoacán encabecen procesos de gestión social, de desarrollo, porque las condiciones problemáticas son muy complejas y bueno, antes yo no veía que se hablara de desaparición, que se hablara de problemas de delincuencia o que pues hubiera otros elementos que dañaran a las mujeres y bueno, también a los hombres, porque también es un problema. Entonces, las mujeres no tan fácil entran a esos espacios porque pues son vulnerables día a día. Claro, estos espacios pues donde se toman las decisiones importantes, ¿no? Y que al ser la representación de una comunidad, pues justo tiene que adecuarse a todas esas reglas y ha sido complicado, pero las hay, ¿no? Claro. Hay mujeres que poco a poco han ido tomando su lugar en estos espacios, reclamándolo también, administrando recursos, ¿no? Poco a poco las ha habido. ¿Cómo se le da a usted la oportunidad de la educación? Porque al ser una comunidad también, ya lo decía usted, ¿no? Aislada, un poco restringida en cuanto a los contactos, ¿cómo se le da la oportunidad de la educación? Pues yo creo que esa parte es de las más duras quizás para una mujer. Siempre lo he dicho, que creo que es de las partes más difíciles, porque en principio sabemos que los derechos al acceso a la educación, sobre todo en el ámbito indígena, no solamente para las mujeres, es en general para todos, son muy limitados y las condiciones sociales de aquella época pues eran totalmente diferentes. Y yo realmente veo que ahora pues contamos con muchas becas, que los niños tienen la oportunidad, que los padres de familia cuentan con esos apoyos económicos. Y realmente en mi época de adolescente, pues a lo único que contábamos en la escuela era la primaria. Había primarias y era todo. En la secundaria ya quien quería ir a la secundaria tenía que salir de la comunidad para trasladarse a la ciudad de Zamora, sobre todo. Y entonces el viaje era realmente pues muy, muy, muy bonitos, porque no era de que te salías y te ibas a vivir a Zamora, o sea, era viajar, regresar, viajar y regresar. Entonces de lunes a viernes viajabas, pero la manera en cómo lo hicimos todos los adolescentes de esa época, pues fue que nuestros papás hicieron el esfuerzo y nos levantábamos, en el caso de nosotros, junto con mi hermana, que ella ahora es doctora, nos levantábamos a las 5 de la mañana y emprender el viaje para ir a Zamora era realmente de las cosas que yo pienso, no sé cómo le hicimos, porque era levantarnos a las 5 de la mañana y lo único que comíamos, y a lo mejor por eso de repente uno ya dice, yo ya no quiero más de eso, era que mi mamá nos mandaba todos los días leche con pan, y a esa hora, a las 5 de la mañana, entonces nos íbamos y, como te digo, no había luz en aquella época. Lo único que hacía mi papá era acompañarnos hasta la
hasta la plaza. Y eso cuando él estaba, porque mi papá además fue migrante, él se iba a Estados Unidos, una época pasaba acá, otra época allá, y cuando él estaba allí, pues era lo que hacía. Afortunadamente, él regresó de Estados Unidos ya cuando nosotros teníamos esa edad, y entonces el viaje era así, el autobús se llenaba, ¿qué te diré? Se llenaba prácticamente abarrotado, que íbamos en la puerta, y entonces el ambiente era muy bonito porque pues convivías con toda la gente que iba a esa hora, bueno, nosotros estudiantes de secundaria, los estudiantes de preparatoria, los que iban de jornaleros, sobre todo a la fresa en aquel tiempo, que Jacón y Zamora pues son productores de fresa de primera calidad, y las aguacateras y nopaleras, que en mi comunidad hay muchos. Y entonces ahí el ambiente, unas se reían, otros veías que decían, pues ya se nos hizo tarde, vamos a llegar tarde. Entonces de todo escuchábamos en ese autobús abarrotado, ¿no? Y así fue hasta la prepa. El Colegio de Bachilleres de Jacona fue el que nos dio la oportunidad de ingresar, y ahí fueron otros 3 años y era la misma situación. Entonces creo que la gente pensará que es algo fácil y que uno está trabajando en estos espacios ahora, pero... Y no siguió es por el así. lado de la educación. Tanto le gustó que ahora usted es profesora. Tenemos que ir a una pausa, maestra, pero seguimos platicando de esta ardua labor que ha emprendido, no solo como profesora, formando personas, sino también difundiendo su cultura, la cultura purépecha, a través de la gastronomía, a través de la lengua, de un idioma que pues está también, hay conflictos también en la cuestión del idioma. Vamos a una pausa y volvemos con Alicia Mateo Manso. Regresamos a La Fogata. Seguimos platicando alrededor de esta fogata con Alicia Mateo Manso. Ella es maestra en educación con especialidad en español y en literatura, pero antes de llegar a eso, pues pasó por muchos camiones, muchas charlas, muchas llegadas tarde, corriendo. Nos decía en el Colegio de Bachilleres, la preparatoria, ¿ahí hubo algún personaje, alguien que la animara a seguir estudiando? Porque también a veces en las comunidades pues es común de, pues ya hiciste la secundaria, la prepa, ya, ¿no? Ya quédate en tu casa y cásate y lo que sigue, ¿no? Pues yo te sigo insistiendo, yo no sé cómo pasé primaria, no sé cómo pasé secundaria, ni cómo llegué a la preparatoria. Entonces yo creo que para muchos que luego dicen, no puedo, sí se puede, aquí estoy. Realmente la secundaria, mi mamá siempre ha sido una mujer muy fuerte, muy insistente, y nunca nos quiso ver sin hacer nada. O sea, nunca pudimos decir, hoy voy a descansar, me voy a levantar tarde. No, es una mujer muy recia porque todavía vive. Ella fue la que yo creo que nos insistió mucho en que siguiéramos estudiando. En el Colegio de Bachilleres creo que son de los recuerdos más presentes que tengo todavía, porque creo que ahí los maestros sí son fundamentales para que uno tenga el interés de seguir estudiando. Entonces yo recuerdo mucho a mis maestros, sobre todo de historia, de filosofía, de física. Había uno que nos daba derecho y uno de química que todavía vive, es el maestro Francisco Ábalos, que por cierto pues murió el año pasado dentro de esta pandemia. Y bueno, no sé de qué murió, pero murió en este tiempo. Y conocí también a
a mi maestro Efraín Sosa, que es una gran persona, a la maestra Julieta, al maestro Benjamín del Toro, al biólogo Rubén. Y bueno, me acuerdo de muchos que no acabaría, porque realmente creo que yo disfruté mucho de la preparatoria. Pero fíjate que eso no fue fundamental para yo seguir estudiando. O sea, realmente yo no iba a estudiar. Más bien, una vez que yo terminé, te digo que mi mamá nunca nos dejaba que estuviéramos en el ocio. Siempre estuvimos, además de que siempre ayudamos a mi mamá a hacer pan. Y llegábamos, cocíamos el pan y ella salía a vender. En la mañana ella, lógico, amasaba y hacía el pan. Y una vez que ella se iba, nosotros teníamos que lavar, era así como después de cocer el pan era lavar. Y terminábamos de eso, comíamos y nos íbamos a un taller. Hay un colegio en mi comunidad que se llama Fray Jacobo de Anciano, atendido por unas religiosas, y allí pues aprendimos desde primeros auxilios, bordado, tejido, danza, hasta yo me acuerdo que nos dieron una vez yoga. Sí fui, pero yo no recuerdo mucho de yoga. O sea, realmente yo creo que nada más iba por ir. Y entonces, curiosamente, me preguntó un sacerdote que si yo quería seguir estudiando, que si ya había terminado la prepa, y le dije que sí, pero que no iba a estudiar, porque yo no tenía en la mente de seguir estudiando. Entonces me dijo, no, pues, dile a don Ezequiel que venga a verme, pero en ese momento no se me pasó por la cabeza de para qué, ¿no? O sea, simplemente pues quería a mi papá y lo mandé. Y así fue que él le dijo, no, pues que sí era importante que siguiera estudiando, y me fui a la ciudad de Uruapan y ahí es donde entré a estudiar. ¿Cuántos años tenía, maestra Alicia? Pues tendría entre 18 años. ¿Y se fue solita con su hermana? Me fui con mi mamá. me fui con mi mamá la primera vez. Me fue a llevar mi mamá y pues el sacerdote me dijo que me fuera a Uruapan y ahí me dio el nombre de la persona con quien me iba a recibir. Y sí, efectivamente así fue. Llegué con la persona que me dijo. Y de momento me dijo, pues sí, te estábamos esperando. ¿Traes tus documentos? Y le dije, sí. Y se los doy. Y me dice, bueno, en lo que yo regreso, revisa cuál carrera quieres estudiar. Y me dio un montón de trípticos, como 6 trípticos. Y entonces, pues yo vi arquitectura, ingeniería civil, pedagogía, trabajo social. Y pues yo no sabía qué estudiar, entonces dije, no, pues arquitectura, no, diseño gráfico, me acuerdo que era otro, y entonces decía, no, pues esto está muy caro, también, esto no me gusta, y decidí trabajo social, pero fue así, o sea, no me dio ni el tiempo para asimilar que yo me iba a estudiar, y pues así estuve ahí becada en la Universidad Don Bosco, por todo el periodo en que yo estuve estudiando, y pues allí me recibió una familia y ya posteriormente pues me vine aquí a Morelia. ¿Y cuándo se decanta por la educación? ¿Cuándo empieza a dar clases? Pues fíjate que eso ya fue mucho más tarde. Yo me vine aquí, prácticamente yo duré me casé y después de casada me duré yo creo que como 10 años que yo nada más me dedicaba como ama de casa, y posteriormente a los 10 años, pues es un aproximado, me invitan a colaborar en la Universidad Michoacana en el Departamento de Atención a Estudiantes Indígenas, y ahí fue donde realmente empecé mi carrera laboral y fue prácticamente una oportunidad pues yo digo de oro, porque fue a partir de que conocí a alguien, me dio su tarjeta, me dijo búscame, y así fue. Y ya ahí empecé a hacer carrera, porque una de mis grandes dificultades era que no sabía escribir
en lengua purépecha. Okay. Entonces, también entro a la Universidad Michoacana a estudiar purépecha porque era el único medio para yo tener un documento y que me dijeran pues algo que me avalara como hablante de lengua purépecha. Y ahí, pues ahí empecé a ver que pues hacía falta profesionalización de los maestros, que realmente pues sí aprendí muchas cosas, pero empecé a ver las carencias y ahí después de eso pues tomé algunos cursos con la doctora Cristina Monzón, que es del Colegio de Michoacán, pero que daba aquí un diplomado en la Facultad de Letras. Y entonces por ahí empecé, prácticamente así fue. Y de ahí se siguió, porque usted ha estado involucrada, por ejemplo, en esta parte del purépecha, es un proceso de normalización, sistematización, corríjame. Ajá, sí, de ahí pues he estado en diferentes lugares trabajando, o sea, uno de ellos que siempre voy a agradecer y siempre he querido mucho y me siento orgullosa de haber trabajado en la Universidad Michoacana. Siento que me pongo la camiseta más que del Puma, porque bueno, la Universidad Don Bosco está incorporada a la UNAM. Y precisamente cuando yo entro a estos espacios, pues empiezo a tener contacto con lo que es el Instituto Nacional de Lenguas Indígenas, que precisamente pues aún en este momento no sé exactamente en qué condición está, pero sí es el proceso de normalización del purépecha y bueno, tanto en la escritura como en lo oral. Y también fuimos certificados como intérpretes de lengua del purépecha, del INALI, varios compañeros y que de verdad yo aprendí mucho de ellos porque realmente estos viajes han sido muy interesantes porque vas conociendo personas, vas viendo que hay intereses en común y también pues lógico, o sea, hay otros momentos en que ves que la gente también te pone tropiezos, o sea, pareciera que todo es tan fácil, pero no lo es. Sin embargo, creo que esos tropiezos también hacen que uno empiece a delimitar hacia dónde quieres ir y hacia dónde no quieres ir, ¿no? Y por fortuna, pues he impartido algunos talleres, algunos diplomados más bien, con purépecha hablantes y creo que eso es uno de los conflictos que más me pueden, porque mi interés es eso, profesionalizar hablantes y que no es lo mismo que uno aprenda a hablar purépecha, porque el purépecha es muy específico, es una lengua bastante interesante porque no solamente implica que conozcas la lengua, que conozcas vocabulario, sino el contexto de uso de ese vocabulario y el purépecha tiene así inmensidad de palabras y entonces no es la misma palabra para una misma cosa, ¿no? O sea, a veces depende de si esa cosa es una olla, si esa cosa es larga como la madera, si esa cosa es pues plana o flexible como el rebozo. Todas esas características las tenemos que tener bien claras. Y entonces cuando yo empecé a ver todo lo que me enseñaba la doctora Cristina Monzón en su momento, pues entonces yo me enamoré tanto de la lengua que yo lo que quería era que todo el mundo conociera. Y hice 2 diplomados aquí en Morelia, allá en Uruapan. Y fíjate que ya a partir de ahí, pues me han involucrado en otros proyectos precisamente para dar lo que, pues de alguna manera, poco a poco he ido reflexionando. Y es que ese es uno de los problemas, ¿no? Hay hablantes en muchas comunidades, pero ya no lo saben escribir y pues eso evita que se siga compartiendo. Claro, porque cuando yo trabajé en la Universidad Indígena Intercultural con sede en Pichátaro, yo fui profesora como de purépecha, pero para hablantes de purépecha. Y entonces, pues, la manera en cómo yo organizaba los contenidos, pues, no eran como de aprendizaje de una lengua, sino más bien era
como primera lengua, y a ellos lo que hacía era alfabetizarlos en su lengua, es decir, pues enseñarles la manera en cómo se escribe, el alfabeto, las reglas, algunas cuestiones de gramática, de morfología, cuestiones sintácticas, porque parece mentira, pero a veces pensamos que el purépecha que se dice hablante pues domina perfectamente su lengua. Sin embargo, en esto que ya dijimos hace rato, como ya hablamos dos lenguas, el español y el purépecha, el hablante muchas veces no sabe en qué momento está hablando español y en qué momento está hablando el purépecha. A veces habla en español y cuando ya no puede, recurre al español y viceversa, ¿no? Se están hablando en español, cuando ya no puede hablar el español, recurre al purépecha porque no estamos aprendiendo, y el aprender una lengua, cualquiera que sea, y con el que tú hables, y si aprendiste otra, pues es un aprendizaje continuo, diario, y va a ser hasta que te mueras. Así es. Antes de que se soltara esta cuestión de la pandemia que nos obligó a todos a movernos hacia la tecnología, usted ya había participado en el desarrollo de una aplicación para celular, para computadora, para acercar a las personas al purépecha. Me gustaría que me platicara esa experiencia, pero lo vamos a hacer al regresar de la pausa. Y también, pues usted ha ganado premios de literatura. Yo quisiera saber de qué escribe la maestra Alicia, pero después del corte, ¿qué le parece? Vamos por un cafecito mientras. Regresamos a La Fogata. Recuerde que también nos encuentra en Facebook como Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Ahí y aquí en la televisión del Sistema Michoacano estamos alrededor del fuego de esta fogata platicando con Alicia Mateo Manso. Y platicábamos antes del corte de, bueno, los profesores, los maestros siempre tienen que estar haciéndose de herramientas para involucrar a los alumnos, ¿no? De esto que platicábamos al principio del juego es muy importante. Y ahorita, pues, la tecnología nos ha rebasado. Cuéntenos de esta aplicación, ¿cómo fue esa experiencia? Mira, la aplicación de la que habla se llama Vamos a Aprender Purépecha y cualquier persona la puede descargar. Creo que ya ahora nada más la puede descargar aquellas personas que tengan algún teléfono de iPhone, pero en realidad pues se podía descargar con cualquier teléfono, ¿no?, que fuera inteligente. Y este proyecto lo iniciamos con el apoyo del Centro Cultural España-México. Yo colaboré, bueno, como entré, fue a través de una empresa que se llama Manubo, y ahí fue donde empezamos a conocer el proyecto. Entonces, pues tuve la fortuna de, cuando me invitaron, decirles pues que sí participaba, pero que yo ponía mis condiciones de qué era lo que quería que tuviera esa aplicación, porque lo que querían era hacerlo bilingüe, ¿no? Español, purépecha español, y yo les decía que no, que tenía que ser, para empezar, monolingüe, y que a lo mejor la aplicación tuviera más bien un glosario o un vocabulario ya con la traducción. Entonces está organizado de esa manera, tiene temas desde cuestiones de los saludos, de la cocina, la fiesta, los números, las partes del cuerpo, y tiene otro apartado donde viene ya una cuestión de algunas notas en relación a la gramática y otra ya de vocabulario. Entonces, esa fue la manera en cómo llegamos ahí. Afortunadamente creo que gustó mucho, pero pues seguimos con esta problemática porque nosotros lo hicimos con el alfabeto lingüístico, es decir, hacemos uso de cuatro semiconsonantes
bueno, no son son dos consonantes que les llamamos semiconsonantes y otros 2 consonantes que no lo usa la Secretaría de Educación Pública. Entonces ese es un problema que tenemos. Sin embargo, bueno, yo que soy como profesora en distintos ámbitos educativos, pues veo la necesidad de que sí se tengan esos sonidos con estas grafías, porque una persona que no es hablante del purépecha, pues allí se puede agarrar de esos sonidos para que pronuncie de una mejor manera. Es complicado. Yo debo confesarle que lo intenté, pero decliné. No tuve la paciencia y el tesón para continuar. ¿Qué escribe Alicia Mateo cuando escribe? ¿Sobre qué? Pues mira, yo realmente escribo poco, ya en realidad últimamente me dedico a otras cosas. Como dices tú, de repente llegan periodos de tiempo donde uno se interesa por unas cosas. No soy una mujer que solamente me dedique a una cosa. Estoy creando, por ejemplo, me gustan mucho los cuentos, me gustan los relatos. De repente no sé si hago poemas, luego digo que no son poemas, que son microcuentos. Eso es lo que me gusta escribir. Me gusta además que mis historias no sean nada más así como con este tinte de cosmovisión indígena. Luego mucha gente me ha cuestionado en ese sentido, decir que si lo que yo escribo es cosmovisión y que es cultura. Pues no, o sea, nunca ha sido mi objetivo crear cosas que hagan alusión simplemente a la cultura, porque pues no, más bien muchas cosas de las que yo creo las imagino simplemente. Algo sale de ahí. Muy bien. ¿Quién le enseñó a cocinar, maestra? Usted ha competido contra chefs internacionales y les ha ganado con sus platillos. Ya díganos la verdad, ¿cuál es el secreto de la cocina tradicional de Michoacán? Pues mira, esa parte de la cocina me encanta mucho. Creo que la cocina la disfruto en la medida en que al entregar la comida vea a disfrutar a los demás. Como que siempre esa parte a mí me llama la atención. En mi comunidad yo prácticamente pues aprendí algunas cosas, luego me fui a Uruapan. En Uruapan hay cosas muy ricas, viví con una familia. Y posteriormente creo que el hecho de venir a Morelia es una comida totalmente diferente. Me costó mucho trabajo, por ejemplo, aquí en Morelia acostumbrarme al tipo de queso que vendían. Yo recuerdo que no vendían buenos quesos en la época en que yo llegué, y hace poquito ya hay mucha diversidad de quesos. Entonces esos viajes de mi vida han hecho que vaya aprendiendo sobre todo a combinar, porque la cocina para mí es ver lo que tienes a la mano, ingeniártelas, y vuelvo a decir, la imaginación cuenta mucho, y una buena parte pues es entender qué es lo que va primero y qué es lo que va después, ¿no? O sea, es como si te dijera, pues hay que hacer un huevo a la mexicana, sabes que primero va la cebolla, luego va el jitomate, y si lo quieres picosito, pues va después, y al final ya va el huevo, y hasta el final va la sal. Y entender eso creo que me ha ayudado a replantear también el tipo de comida que yo quiero. Y siempre cuando voy al mercado, que es uno de los espacios que yo más disfruto, es si voy a comprar carne, pensar qué voy a hacer con esa carne. Porque entonces mi compra va a ser en relación a eso. En el caso de Tarecuato, pues voy a decir, pues fue primero mi mamá, mi papá. Sobre todo mi papá tenía un buen sazón. Él ya hace poco que murió, era 3 años que murió. Y mi abuelita materna, que cocinaba unos frijoles deliciosos. O sea, ella no era frijoles del día siguiente, era frijoles del día, y mi abuelita materna. Pero yo creo que todo eso que yo ya sabía después se combina con lo que vinieron a hacer mis tías. O sea, creo que ha sido una combinación muy diferente, y vaya que mis tías cocinan muy rico.
desde aquí un abrazo para ellas, porque ellas saben. Y le transmitieron todo esto ese también. conocimiento. Entonces, la cocina como en la vida, paso a pasito. Paso no hay a que pasito. aventarlo todo al No. sartén. No todo, porque además, así como el atole, o sea, el atole para nosotros en Tarecuato es religioso, el saber hacer atole es religioso, el saber con qué lo vamos a combinar es realmente un arte del sabor, porque en Tarecuato, por fortuna, pues tenemos un gran conocimiento, tenemos un gran territorio. Desgraciadamente, los últimos tiempos pues ha hecho que cambien las cosas, pero en Tarecuato hacemos atoles salados, hacemos dulces, picosos, agridulces, aquellos que están ácidos, ya se me antoja. Ya no queremos café, queremos atole. Y incluso la combinación que se hace, hay gente que dice que no se imagina el atole de chícharos, por ejemplo, el atole de garbanzo, que es mi favorito, el de garbanzo, dentro de los salados. Hay uno de aguamiel muy rico, también tenemos un atole que se llama de nuriten y que lo combinamos, es un atole salado, picoso, dulce, y luego cocemos un chilacayote y entonces hace combinación, así como decimos pan con leche, y acá es atole de nuriten con chilacayote. Y así tenemos y entonces hay atoles que se le pone salsa, pero también hay una manera de decorar, y esa parte a mí que realmente me impresiona, porque digo, ¿cuántos sabores a lo largo de la vida vamos conociendo y cuántos de esos los buscamos cuando estamos fuera? Maestra, ya casi nos estamos despidiendo, pero no me quiero ir sin antes pedirle un mensaje para los jóvenes. Usted tiene hijos jóvenes, tenemos un mundo muy complicado ahorita, qué barbaridad, nos han tocado unos momentos difíciles dentro de nuestro Michoacán y fuera también. ¿Cuál sería su mensaje para los jóvenes? Pues sobre todo esto que yo acabo de decir, no tenemos muchas oportunidades las mujeres indígenas, yo desde mi postura, hacer primeramente un llamado a nuestras autoridades que nos tomen más en cuenta, que habemos gente profesionista en las comunidades, a lo mejor yo no soy una persona con suficiente preparación, pero por lo menos hacemos un esfuerzo de ayudar a nuestras comunidades, pero sobre todo a los jóvenes decirles que las oportunidades que ahora ellos tienen, yo los hubiera deseado en mi momento, no teníamos acceso a la luz, por ejemplo, el agua, era ir a acarrear el agua, no teníamos los servicios tan a la mano, no había escuelas primarias, secundarias, sino imagínense, o sea, hacíamos un viaje de 5 de la mañana para estar a las 7 de la mañana en la escuela y corriendo, ¿no? Entonces, que ahora que ellos tienen esta oportunidad y que lo tienen cerca, que por favor lo aprovechen y que busquen esos espacios para realmente aprender. Pues abrimos el espacio también para que si usted quiere dirigirse a las personas hablantes del purépecha, pues este es el Sistema Michoacano de Radio y Televisión, que es de todos, así que adelante, ya para despedirnos. Dios me llamo Gnana Astrid. Llamen Curipun en Gastin Ishenaka, Hiweka Ping Escatcha, Ses Himairetar Ireka Escatcha en Gangwarinaka, Watsituchan Escatcha, Shawakini, Jolempecual, Ka Ishan Halan Escatsimises Hawaka Himpoca, ya Purisil Yagusati, Wandaña Cambe, Esquinde Istuta Cambe, o Kawi Cambe, Ka Uchanowekshin Esquachituchintenambe, Semuaka Pindem. Hiweka piringa estimi sesa pirin tu chance ningon ka wetarishin irananji korin conversante wetarishin de escucha ishan hawauchar watituchan kayam tumbicha nenga hima iretar hakaska niran halan holempe kwaris eska tucha hangwaliak holengwalin ya tucha yanan beat eska sin de celular ambe inde internet ambe ka ya hasta indean behalat inde biblioteca ambe engucha yong no atzip Kaya sesa pirin escatucha hiniretar no curaziak guandan uchar guanda guan kimboca yas cueratas a ti escauchat hangwaliak esquinde guandak no tzinjak esquinde ucha holenda wak watsi tuchan escuchat siguaratzak uchar guandaguan. ¿Dios me llama? Dios me llama. Muchísimas gracias a la maestra Alicia Mateo Manso por habernos acompañado en esta fogata y a usted, continúe aquí en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Nos vemos la próxima.
Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó